Media rokno belai hambai. Tini 13 tarik August, phung kwchangni jorao Jamilwng twisao sak baithangni chubamungni bisingtwi aro kwbangma jatni achara tabuk phiyogwi tongo. Mo achara kunu saichungni bagwi ya, bektigotoni bagwi ya. Mo pura chini twisa mungkrwi yang Budrai Chaudhary, Jamilwng, yakhabo yang joto para tongmani. O parani bororok ulo rogo pal khlaiwi romwi chai manthung. O ban kaisa tongkha hwnkhe elakani kwbangma borokni oro arom chanani, wngya khe ba ta khumri chanani, wngya khe ba oro kaisa khub naithok scenery oro norok nuk tongkha na. Oro o kaisa mini wngkha wngnai, tamnai bono. O mongtang hai wngya phano, bono mini mongtang hinwi mano, je tabukni je nukjakmani. Hingke aboni bagwi ang asa khlaio, sorkarni kunu chubachu manya phano, chwng chubachu naharnani chesta khai tongo. Chini ADC haphang bo chubachu rinai. Forest department ni jaika project ni rang baino mo ban no therjak kha. O ban kaham khai tongthung, elakani joto lukurokno ang koyo, jeno o bano kebo kunu nosto khaina ta thangthung, obo jotoni no, obo kunu bektigoto ni hini kwrwi, jotoni bagwi no mo phiyokjak. Sir, bo bisini under o kwlaikha? Mo twisa mungkwrwi bisi Hejamara RD block. Ani Simna Tomakari gidi esnengkani ADC elaka no kwlaio. Obono teibo naithok khlaina bagwi, pura elaka naithok khlaina bagwi chwng belai kheno chaitok laijak. Kwbangma hatai harung harep tongo, belai naithok. Obono jodi samungo phrangwi mankha hwnkhe, mo elakani joto bororok belai belai kheno upokar wngnai ebong kaham khe rojgar bo khlai mannai. Tabukni simi se chini oro o kwbangma elakani bororok jara porjotok hinwi hino, jara mwtwi berainani muchungnairok kwbangma gari gura tubuinai. Oro jara gurina phainairokno ani mono koinai, kephek manwi ta chathung, chuwak maikham chaui o twi rogo ta nongkhorthung. Karon chwng nukha, Subul Singni Sita twisao aro tukuna thangtani khoroksa engineer kwlai thwimani. Abo hai tangthung o twi prai 30 theke 40 foot, 40 foot kuthuk. O twio jodi no kunu dhoroner kephek manwi chaui jodi tukuna naikha hwnkhe tola kwlai thangkhe chwng naituk tikhlai manglak. Hambai. Sir, tini to a bwsa phiyokjak oro, koiso rok phiyokjak ba koi hajar rok phiyokjak? Chwng to motamuti bwswk rok no to risike 14-15 hajar chwng tini apatoto phiyok rwgranai. Aboni pore oro to a tongo no, moka tongo, asingi tongo, khoil tongo, telpua se masa masa tabukno 500 gram rok tongbaikha. Hingke aboni bagwi elakani bororok khub tongthok tongnai. Oro gari mo kaisa tang rwjaknai. Oro ayang uyangni phainairok gari go kasaui borok tongthok khai tongthung. Kintu gari go phaikha hingke fees bo nangnai. Je gari go mai chanai oro hapkha mane fees nangnai. Khub kom fees bai. Khub rang kom ni bisingtwi no borok oro guri manai ta. O hapung hatai guri khai ta tei mar wngnai naithokmani. O yang saka kha pura Agartala poino nuhurwi tongo. O hatai aswk naithok. Ang bagwi joto beraina muchungnairokno o Jamilwng twisao phai berai phaitung, teibo naithok wngnai. Hambai sir.